Ang challenge natin ngayon ay Jumbled Words, Cities in the Philippines, Part 2. Okay? Okay! Panalo ng 100 pesos. Una muna si si Angel kasi medyo matagal siyang hindi nakasali. Angel, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Ano? Banagla, mali. Mali. Ikaw, Nala. Alabang. Alabang, mali. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Di alam. Sagot kayo, baka makatama. Manghula kayo. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Alabang. Alabang, mali nga. City. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Sagot. Alabang, mali nga yung alabang. 5, 4, 3, 2, 1. Ano? Hindi alam. O, ikaw. Ano? Bagnal. Mali. Bagnal. Laksan niyo ang boses niyo. JB. 5, 4, 3, 2. Bagnala. Mali. Bagnala. Bagninala. 5, 4. Ano? 4. Ano? Nagbala. Mali. Balanag. Mali. Ikaw. 5. Banalag. Mali. 5, 4, 3. Ano? Labanag. Mali. Ang tamang sagot ay Balanga. Balanga City. Angel, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Manghula. Hindi alam. Ikaw. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Sagot. Hindi alam. Mali. Ikaw. Maika. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Ano? Taraligan. Mali. Ikaw, ano? Chris. 5, 4, 3. Hindi rin alam. Manghula kayo. 5, 4. Hindi rin alam. 5, 4. Hindi din alam. Manghula kayo. Guys. 5, 4, 3. Hindi ko alam sabay-sabay. Ano yun? Ano? 5, 4, 3, 2, 1, 0. Ano? Bata rally. Ano bata rally? Ikaw. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Sagot. Hindi rin alam. Balintarag. Mali. Ikaw. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Balinggatar. Ikaw. Balitarang. Mali. Ang tama sagot ay Tagbilaran. Tagbilaran City. Angel, madali lang yan. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Sagot. Hindi alam. Ikaw. Tarlac. Tama. Maika, madali lang yan. 5. Tagaytay. Tama. Chris. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Sagot. Ano? Tacloban. Mali. Ikaw. Aika. 5, 4, 3. Hindi alam. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Adivina. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Ano? Cotabato. Mali. Ikaw. Kabato. Mali. Ikaw. 5, 4. Batako. Mali. Ano? Tabako. Tama. Tabako City. 5. Marawi. Bogso. 5, 4, 3, 2, 1. Valencia. Ano? Valencia. Tama, Valencia. Angel, madali lang yan. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Sagot. Hindi alam. Loading. 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Sagot. Hindi alam. Ikaw. 5, 4. Cadiz. Ano? Cadiz. Cadiz, tama. Cadiz City. Cadiz. Chris, madali lang yan. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Sagot. Ano? Lipa, tama. Lipa City. Tama. Okay ka. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Ano? Bogo, tama, Bogo. Bogo City. Tama, tama. Iloilo. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Sagot. Hindi alam. Ikaw. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Manghula. Solomon? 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 Walang mali, mali. Solomon. Ikaw. Go. JB, 5, 4, 3, Malolos. 2. Ano? Malolos. Malolos, tama. Malolos. Malolos. Sinagot. Next, next, next. Oh, Lloyd, madali lang yan. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Ano? Nabotas. Tama muna si Jan. Ito, madali lang to dyan. Oh. 5. Muntinlupa. Oh, kita agad. Galing madali lang din yan. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Sagot. Sa misa. Mali. Mali. Ikaw. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Ikaw, ano? Angel. 5, 4, 3. Masawi. Mali. Ikaw, Nala. Sama. Samiso. Ikaw, Maika. 5, 4, 3, 2. Mizosa? Misosa. Mali, mali. Ikaw. Ikaw, Chris. 5, 4. Ano? Masiso. Mali. Ikaw. Ano? Ano? Masa? Sosami. Mali, mali. Sosami. Ikaw. 5. Hindi alam. Sosami nga, mali nga eh. Ikaw. Mizosa. Misosa, mali. Alas kay Lloyd, no? Zazomi. Kay Jan. Zazomi. Lasomi, mali. Ikaw. Miswa. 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 Tama sagot tayo. Osamis. 5, 4, 3, 2, 1. Isla. Isla, mali. Mali. Ikaw. 5. Alam, box. 5, 4, 3, 2. Hindi alam. Ikaw. 5. Ano? Mali. Silia. Mali. Pinakinggan mo siya. No? Ano? Lahis. Mali. Ikaw. Amay ka. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Sagot. Yasin. Yasin. Mali. Ikaw. Mahula kayo. Makamakatama. 5, 4. Lisha. Lisha. Mali. Malisha. Malisha. Ikaw. Alias. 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 Inay, no? 5. Ano? Yasil? Mali. Ikaw. Ano? Lasing? Anong lasing? Mali. Ikaw. Ilyas. Ikaw. Yasil? Mali. Silay. Silay. Silay City. Silay City. Galing ni dyan, Ron. 5, 4, 3, 2, 1, Batok. 0. Batok. Batok. Mali. Mali. Ikaw. Bakat. Ay. Bakat. Bakat. Ay. Bakat. Bakat. Ay. Bakat. Mali. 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 Ikaw. 5. Ano? Bukat. Mali. Ikaw. Ano? Tabuk. Tabuk. Tama. Tabuk. Tabuk. Maika. Madali lang yan. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Sagot. Mali. Mali. Hindi na alam. Ikaw. Mike. Ano? Chris. 5. Tadang. Ano? Tadang. Tadang? Mali, mali. Tadang. Mali. Tandang. Mali, mali. Hindi alam. Ikaw. 5. Ano? Tandag. Tandag. Tama. Tandag. Last two. 5, 4, 3, 2, 1. Ano? Gasya. Mali, mali. Ikaw. Sayag. Sayag. Mali, mali. Yasag. Yasag. Mali, mali. Sagay. Ano? Sagay.
Sagay, tama, sagay. Ah, galing ni Jan. Galing ni Jan. Oh, last one na, last one. Panalo ng 200 pesos. 200, oh. Oh, 5, 4. Victoria. Ay. Ano na? Victoria. Ano? Alam ko na! Victoria. Victoria? Mali, Victoria, mali. Agaw. 5, 4, 3, 2. Victoria's. Ano? Victoria's. Tama, Victoria. Kulang ng S. 200 yan. Bye-bye. Bye!